Guðmundur Björgvinsson er heimsmeistari í 250 metra skeiði á tímanum 21.80 til hamingju Guðmundur. Átakilega. Það þarf bara eitt sprett. Já, já, ég fór við þessu tvo en þetta er ekki keppnið í hver oftast. Ég meina það þarf bara að hitta á einan eina tíma, þá ertu komið gulli, þetta lítur að hafa verið ánægjalegt. Já, það var svona, það var mjög mikið spennufall eftir að ná þessum tíma. Þegar við vorum ekki alveg bara að finna okkur í gær, brautin eitur öllu erfið, hestana sæki ekki alveg fram hennar og svona áhörðu nálægt og mikið læti í stúkunum. Hvernig hefur Glúmur tekið aðstæðum hérna úti, aðra leiti, hitta á þeirra eins og við lærtum nú fyrir mót? Ég held að hann líði óskaplega vel, hann er svo slakur að ég búin að halda hvernig þegar sé eitthvað að hann. Það bara að breyta sér barna hérna heldig. Nú eru hálfleikur að þér Guðmundur, það 100 metra skeið á morgun, þú lítur alltaf að þeir sömu hluti þar? Já, já, ég, það ekki lengur mál, ég ætlaði mér að koma og taka tvö gull hana. Og já, ég sé ekki því til fyrir stöðu ef ég hitti á hestinni aftur eins og í dag. Guðmundur, til hamingju með árangurinn og gangið þið vel á morgun í 100 metra skeiði. Takkjalega.